Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Binatil qabul wa tamami kulli salam ma'mul wa ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam samil arwahi jami'al baitil kiram sahabah wal qarabah wa tabi'ina tabi'ina ila yaumiddin khususan ila ruh sayyidina Hasan al-Basri wa sayyidina Junaid al-Baghdadi wa sayyidina al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali wa sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa sayyidina Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman al-Madani wa khalifati Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah al-Banjari wa syekhina wa murabbi arwahna mursyidin Syekh Muhammad Zain bin Abdul Ghani al-Banjari wa usulihim wa farahim summa ila ruh jami' masyayikhina muallimina wa abaina wa ummatina wa qarabatina wa jiranina wa zawil huquq alaina ajma'in summa ila ruh jami' ikhwanina al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat innallaha al-karim yataghashshana wa taghashshum rahmal maghfirah wa ala kulli niyatin salih ila hadratin nabi al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. As-salisu ayyuhazzira nafsahu aqibatal adawati wal intiqami wa tashammural adwi limuqabalatihi was-sa'ya fi hadmi aghradihi wasyamatata bi masaibihi wa huwa la yakhlu anil masaibi fayukhawwifu nafsahu bi awaqibil ghadabi fid dunya in kana la yakhafu minal akhirah. As-salis yang ketiga ayyuhadzira nafsahu bahwa memperingati akan dirinya aqibatal adawati akibat daripada permusuhan wal intiqami dan balas dendam wa tashammuril adwi dan bersiap-siap oleh musuh limuqabalatihi untuk menghadapinya was-sa'ya fi hadmi aghradihi dan berusaha pada membinasakan segala tujuannya wasyamatata bi masaibihi dan bergembira dengan musibah-musibahnya wa huwa la yakhlu anil masaibi dan dia tiada kosong daripada segala musibah. Fayukhawwifu nafsahu maka menakut-nakuti dia akan dirinya bi awaqibil ghadabi dengan akibat-akibat daripada marah di dunia in kana la yakhafu minal akhirah apabila tiada dia takut daripada akhirat. Kita mempelajari cara mengatasi marah ketika sudah timbul. Jadi sebenarnya yang utama itu kayak apa supaya jangan timbul marah. Nah, yaitu dengan membuangi penyebab-penyebab marah. Nah, itu ada yang terdahulu seperti sombong, ujub dan lain-lain. Nah, sekarang kita mempelajari kalau sudah timbul marah karena ada sesuatu yang memang maulah kita sarik. Lalu terasa di hati kita itu rasa panas, rasa mendidih. Nah, pada saat itu tugas kita adalah kayak apa menahan, kayak apa mengendalikan. Dan inilah yang disebut dengan qazmul ghais, yaitu menahan marah. Jadinya ketika timbul marah itu ada dua macam kemungkinan. Pertama tadi ditahan dan inilah nang disuruh. Nang kedua dilampiaskan dan inilah nang kada bagus. Jadi kayak apa supaya kita tak masuk nang menahan, bukan tak masuk nang melampiaskan. Nah lalu ujar Imam Ghazali
supaya kita bisa mampu menahan marah itu tadi, tiada mengendalikan, itu adalah digabung, obatnya itu gabungan antara ilmu dan amal. Nah itu dahulu telah jadi kayak apa caranya supaya ketika marah, sebesar apapun marah, tahan kada kita lampiaskan. Nah, tetapi yang pertama, jadi sebenarnya kayaknya ada 3 tingkatan pulang lah. Tingkatan pertama nang bagus-bagus nih. Nang pertama ngarannya kazmul ghais, menahan marah. Kemudian tingkatan yang lebih tinggi lagi, selain daripada menahan marah, tidak dilampiaskan, kita maafkan kesalahan orang tadi. Nah, kemudian yang ketiga, ini yang puncak, sudah kada kita marahi, kita tahan, bahkan kita maafkan. Nah yang ketiga, kita berbuat baik kepada orang yang jahat kepada kita. Nah bila kawa nang kayak ini maka sempurna sudah. Jadi paling kada tadi yang pertama dahulu, tahan marah. Itu nang wal kadhimin al ghaidha wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Jadi di situ di ayat itu ada disebutkan 3 tingkatan. Nah, mulailah dengan menahan marah, kemudian belajarlah untuk memaafkan orang yang salah lawan kita, dan kemudian untuk kesempurnaannya berbuat baiklah kepada orang yang jahat lawan kita. Balas kebaikan, balas kejahatan dengan kebaikan. Jangan sebaliknya, kejahatan kebaikan dibalas lawan kejahatan. Nah itu yang paling kada bagus. Air susu dibalas dengan air tuba. Nah untuk ilmu tadi, jadi ilmu dicampur lawan amal. Ujar Imam Ghazali ada 6 macam ilmu yang perlu kita mantapkan bujur-bujur di dalam hati kita supaya ini barikit di hati kita. Dan kayaknya kita pakai ilmu ini. Dan sudah kita pelajari 2, cuma kita ulang secara ringkas. Yang pertama, kita harus mengetahui keutamaan. Nah, keutamaan kazmul ghais, keutamaan menahan marah, keutamaan memaafkan, nah, keuntungan, maksudnya keutamaan, keistimewaan, keuntungan. Bila ini kita tahu, insya Allah kita tertarik. Nah, sebesar ketertarikan kita, seitulah kayaknya usaha kita untuk menahan marah. Jadi ketertarikannya itu harus kuat sampai mengalahkan keinginan melampiaskan kemarahan tadi. Jadi walaupun ada keinginan dari satu sisi itu ada keinginan untuk melampiaskan, tetapi dari sisi lain ada juga keinginan untuk mendapat keutamaan. Nah, keutamaan, keinginan untuk mendapat keutamaan ini harus kita pupuk supaya semakin besar, semakin besar, semakin subur, sehingga kau mengalahkan dada keinginan untuk melampiaskan. Jadi tahan kita. Napa aja maka kada dilampiaskan, padahal kawa aku hendak mendapat keuntungan yang jauh lebih besar. Baik sekadar menurutakan nafsu benar aja aku lampiasakan, tetapi aku luput daripada keutamaan yang besar. Nah keutamaannya ini kayaknya akan kita pelajari. Cuma mungkin sebagai napangarnya mukadimah lah dahulu nih lah. Kisah nang di padang mahsyar lah, kisah di padang mahsyar. Orang hendak masuk surga. Lah seseorang, nah, artinya sudah tuntung betimbang lebih banyak timbangan kebaikannya, kayak itu aja tak. Berarti siap sudah, silahkan. Untuk menyeberang titian Siratal Mustaqim, kayaknya bila sudah sampai ke Subarang silahkan minum di telaga Kausarnya Rasulullah, sudah itu silahkan masuk ke surga. Nah kayak itu aja lagi tak, sudah tuntung betimbang. Tetapi ternyata orang ini ditahan dulu, kayaknya dulu. Nah sekalinya kan dijadi menyeberang titian Siratal Mustaqim, apa ada masalah. Nah apa masalahnya? Masalahnya ada orang yang berbuat jahat lawan inya, berbuat zalim lawan inya, dan belum selesai urusannya. Nah, itu dahulu kisahnya. Nah. Jadi lalu dihadapakan oleh Allah dengan orang yang bermasalah tadi. Sekalinya kisahnya kayak ini, ujar Allah, orang ini ada berbuat zalim lawan ikam. Nah, dan karena di sini keadilan, di akhirat itu Allah berlaku adil seadil-adilnya, maka orang ini harus membayar pahala sebesar kejahatannya tadi. Nah lalu pahalanya tinggal sabubutingannya itu apabila dibayarkan tadi, dan itu memang pas saja sudah, makanya habis beisian pahala, nang tersisa dosa-dosanya benar aja lagi, maka orang itu cagar masuk neraka.
Nah, lalu Allah memberi dua pilihan. Ujar Allah, pertama Ikam ambil, lalu biarkanlah saudara Ikam ini masuk neraka, atau Ikam maafkan. Nah, supaya inya kada jadi masuk neraka, dengan pahalanya nang sedikit ininya akan tetap masuk surga walaupun rendah. Nah, kayak apa ujar Allah Ta'ala? Ujar orang ini menjaga itu ulun ambil aja sudah, tiwas inya jua pang nang jahat bahari kayak itu, inya jua nang berbuat jahat, inya jua nang berlaku zalim lawan ulun ambil, memang ini hak ulun. Nah, lalu ujar Allah, aku hendak memperlihatkan apabila pahala Ikam nang ada, nah ditambah lawan ambil pahala saudara Ikam ini, nah dikumpulkan, maka surga Ikam nang ini diperlihatkan oleh Allah, surganya luar biasa. Nah, Ikam akan dapat surga ini. Cuma tadi Ikam masuk ke surga nang ini, saudara Ikam ini akan masuk neraka. Biar aja masuk neraka, tiwas seorang juga nang jahat. Nah, cuma ujar Allah, apabila Ikam kada ambil, maka saudara Ikam tadi masuk surga, tetapi Ikam akan aku beri pahala memaafkan. Kaita pahala memaafkan. Maka pahala memaafkan ternyata jauh lebih besar daripada pahala nang diambil tadi tak? Pahala memaafkan tambah pahala Ikam, maka surganya ini. Nah, jadi sekarang perhatikan aja kedua surga ini. Surga nang pertama tadi amun ditambah lawan pahala saudara Ikam tadi, ada ini surga nang kedua apabila ditambah lawan pahala memaafkan. Imbahnya dipariksanya keduanya, ditandingnya keduanya, ternyata surganya jauh berbeda. Nang pahala memaafkan tadi jauh berlipat ganda, amun kayak itu jauh ulun surga na sabuting tu aja sudah ulun maapakan aja biar hanya masuk surga. Nah, itu kisah nang kayak ini. Supaya apa nah? Supaya kayaknya kita berusaha untuk mengambil fadilat ini tadi. Jadi kita harus tahu fadilat itu tadi, fadilat menahan marah dan fadilat memaafkan itu ternyata luar biasa. Seandainya kita kada menahan marah, lalu kita lampiaskan di dunia, kita di akhirat kan kada dapat. Tetapi apabila kada kita tahan marah, maka kita boleh mengambil di akhirat karena pahalanya itu sudah untung luar biasa, apalagi sampai kepada tingkatan memaafkan. Bahkan nang terkadang bahayanya ketika aku kada hendak memaafkan, aku mulai di dunia sudah hendak balas. Tadi kita balas dendam. Makanya di dalam Al-Qur'an wajaza usayyatin sayyatun misluha, boleh kita balas di dunia. Tetapi sulitnya apa nah? Kesulitannya nang ma'amalakan sayyatun misluha tu nang alih benar. Wajaza usayyatin sayyatun misluha. Membalas kejahatan orang itu boleh diizinkan oleh Allah, tetapi harus misluha, harus sama persis. Berapa banyak orang nang ketika kita membalas kejahatan orang malah kita kadakawa mengontrol sehingga labihan. Nah, jadi jakanya misalnya tadi orang zalimnya nilainya 50 lawan kita balas berbuat jahat lawannya malah 100. Kayaknya malah kita nang bayar pahala 50 lawan orang itu di akhirat. Dan itulah nang kebanyakan terjadi. Jadi makanya walaupun secara hukumnya tadi diizinkan Allah, tetapi Allah kadang merekomendasikan nang itu, Allah menyuruh nang kita tahan marah dan maafkan. Makanya sambungannya wajazaa'u sayyi'atun misluha faman waman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Makanya karena di hari kiamat. Nah, jadi di sinilah pulang ada satu pelajaran ada satu pelajaran penting juga diperhatikan. Jadi ketika kita tadi marah, ujar kita amunnya aku balas, boleh jadi kayaknya aku malah labihan membalas. Berapa banyak orang nang mazlum, lah kata-katanya tuh mazlum tuh artinya orang nang dizalim. Tetapi karena si mazlum ini bayar pahala lawan nang zalim, itu banyak karena terjadi di akhirat. Sudah seorang disakiti orang di dunia, di akhirat malah seorang nang membayar pahala lawan nang menyakiti. Kan ajaib. Kenapa maka sampai gitu? Karena kita tadi membalasnya itu, kita pertama kada menahan marah, kita melampiaskan walau dengan gibah dan sebagainya. Kita somboti kasih itu kamari si anu itu zalim lawan aku, sakalnya dosa gibah kita itu. Nah, itu lebih berat daripada kezalimannya. Tadi kita malah bayar pahala lawan orang itu. Itu banyak terjadi. Dan jadi kita berpikirnya itu aku kada hendak marah, aku kada hendak lampiaskan baik dengan tangan, dengan muntung, dengan mata, dengan raut muka dan seterusnya. Ku tahan marah itu dahulu.
Kenapa aku hendak kena mendapat pertama keuntungan menahan marah aja sudah luar biasa. Karena kita akan mendapat keuntungan di akhirat. Apalagi amun sampai kita kepada tingkatan memaafkan. Orang nang memaafkan. Nah, orang nang kada memaafkan tadi itulah apa? Orang nang kada memaafkan di dunia itu kayaknya diurus Allah supaya inya memaafkan di akhirat itu karena rahmat Allah, kasih sayang Allah kepada seluruh hamba-hambanya. Jadi barataannya hamba Allah amun kita mungkin kasihan nang dizalim, nang mazlum. Tetapi kalau Allah barataan nang zalim hamba Allah, nang mazlum hamba Allah, barataan disayangi Allah. Selama masih kawa tadi dibantu oleh Allah, dibantu seperti disuruh memaafkan. Kecuali nang ini karas benar kada memaafkan hanyar masuk neraka. Jadi cara berpikirnya kayak ini. Amunnya aku membalas mulai di dunia rugi. Seapa ada kepuasan kita menurutakan nafsu membalas. Apalagi tadi dikhawatirkan, ditakutkan malah kita berlebihan membalasnya. Malah kayaknya kita nang bayar pahala. Untung amun banyak aja pahala. Amun pahala ituannya kayak nang kisah nang tadi dibayarakan pas habis. Seorang tak tinggal dosa aja lagi neraka. Aku lebih baik ku tahan. Nah itu sebutin. Bahkan seandainya aku nih kayaknya kada memaafkan di sini, aku nih kada memaafkan di sini, kayaknya di akhirat itu akan pertama ujung-ujungnya imbah diurus Allah, kita disuruh memilih ya pahabisannya kita lebih memilih memaafkan juga daripada kada. Satu. Kemudian yang kedua, amunnya kita kayaknya tadi berujung memaafkan juga lebih baik di sini. Kenapa maka lebih baik memaafkan mulai di dunia? Karena tadi coba kita perhatikan kisah orangnya sudah hendak masuk surga. Tetapi karena ini belum beres urusannya malah ditahan dahulu. Jadi berapa pulang tadi berurusan. Jakanya sudah diberes dimaafkannya kan ada tatahan lagi. Jadi walaupun apa ngarannya, walaupun inya mendapat keuntungan tetapi tetap talambat masuk surga gara-gara berurusan tuh hanya lawan saikong aja. Amunnya kita lawan 10 orang pang bermasalah. Amunnya lawan 20 orang pang bermasalah. Lawas benar urusannya. Makanya tadi orang-orang yang mulai di dunia sudah pertama menahan marah, nang kedua memaafkan, itu kayaknya sampai di padang mahsyar itu langsung aja ada pengumuman siapa-siapa nang pahalanya dijamin oleh Allah silahkan berdiri, maka berdirilah sekelompok orang. Langsung silahkan masuk surga berdahulu, maka masukkanlah ke surga berdahulu tanpa ada berurusan apa-apa. Kenapa? Itulah tadi nang faman afa wa aslaha, barang siapa nang memaafkan dan berbuat baik maka mereka dijamin pahalanya sudah berdahulu oleh Allah Subhanahu wa taala, maka mereka berhak masuk surga berdahulu. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbuz zalimin. Jadi amun kayak itu aja kita baik kumaapakan. Nah untung benar tuh bila kawa kayak itu. Jadi ini salah satu tadilah contoh insyaallah karena kita pelajari lebih banyak lagi fadilat menahan marah, fadilat memaafkan kesalahan orang lain. Jadi itu nomor satu tadi tuh ilmunya, yaitu untung benar orang nang menahan marah, untung benar orang nang memaafkan kesalahan orang. Kemudian ilmu nang kedua, nang perlu juga kita mantapkan di dalam hati supaya kita ingat. Dengan kita memaafkan kesalahan orang lain, maka kita berharap kesalahan kita pun dimaafkan oleh Allah. Nah itu nang kedua. Orang ada beisian salah lawan kita, siapa-siapa katalah siapa-siapa kan yang salah lawan kita, coba hitung berapa garang kesalahannya lawan kita. Sekali, ada nang 2 kali, ada nang 3 kali, mungkin sampai 3 kali kan banyak benar sudah tak. Sekarang coba pang kita hitung kesalahan kita lawan Allah berapa kali kita melanggar hukum Allah. Nyata benar rancak kita melanggar hukum Allah. Nah sekarang pertanyaannya, kita nih kesalahan kita nang banyak nih, kita hendak dihukum Allah kah? Hendak dimaafkannya kah? Mesti kita berpikir ya Allah sebanyak apapun kesalahan ulun maafkanlah. Kita mesti menghendaki kayak itu. Nah kayak itulah juga makalahan ujar napa ngarannya Allah Ta'ala, kayak itu Allah Ta'ala itu akan memperlakukan kita sebagaimana kita memperlakukan saudara-saudara kita. Nah kayak itu itulah itu kaidahnya tuh kayak itu.
Allah akan memperlakukan kita sebagaimana kita memperlakukan saudara-saudara kita. Maksudnya kayak itu, amunnya kita nih katuju memaafkan orang nang tak salah lawan kita, insya Allah kita pun dimaafkan juga oleh Allah kesalahan kita. Tetapi kalau kita kada ada tawar-tawaran, kada mau aku memaafkan, siapa salah harus dapat hukuman, maka kayak itulah juga kita lawan Allah Ta'ala. Jadi di sini tadi aku siap memaafkan orang-orang yang salah. Jadi jauh itu kita ambil target lebih tinggi. Tadi bukan sekadar kita menahan marah. Menahan marah tadi sudah kawa dilewatinya. Bilanya kita kawa memaafkan, itu menahan marah sudah di bawahnya lagi. Aku kadang melampiaskan kemarahan, bahkan aku maafkan kesalahan orang, karena aku berharap supaya Allah pun jangan marah lawan aku, supaya Allah pun memaafkan kesalahanku. Dua buting tadi. Jadi yang pertama, kita menghendaki fadilat, keutamaan menahan marah, fadilat memaafkan, supaya kita dapatkan luar biasa keuntungannya kayak di akhirat, pahalanya jaka kayak pahala tuh kenal bener. Jauh lebih daripada kita mengambil pahala si orang-orang nang jahat lawan kita tadi. Kada apa-apa aja pahala orang-orang itu kita ambil. Nang untung tadi adalah pahala memaafkan ini luar biasa. Nang kedua, kita berharap, dan ini yang penting benar tadi, karena kita ini merasa saling banyakkan kesalahan, supaya Allah jangan sarik lawan kita, jangan marah lawan kita, supaya Allah pun memaafkan kesalahan kita. Maka jangan pernah dilampiaskan kemarahan kita kepada siapapun, supaya Allah jangan melampiaskan juga kemarahannya lawan kita. Maafkan kesalahan orang lain supaya Allah pun memaafkan kesalahan kita. Nah, lalu yang ketiga, jadi ini pada sabuting aja sudah luar biasa, apalagi 2, apalagi 3, apalagi 6, ini sampai 6 kayaknya. Bilanya rajin-rajin nih secara ilmu aja, karena belum lagi ditambah amaliyahnya pulang, insya Allah ampihan kita nih penyarikan. Cuma masih banyak aja lagi orang yang salah sangka, nih lah yang pembicaraan terdahulu tuh, orang banyak benar salah sangka antara kadakawa membedakan antara pemberani lawan penyarikan. Jadi kita nang sudah belajar nih supaya kita tahu membedakan pemberani lawan penyarikan. Nah itu lain kayak itu. Jadi hati-hati jangan sampai karena salah, wah orang itu aja pemberani, sajaah lain, itu lain pemberani, itu penyarikan ngerannya itu kada baik. Pemberani itu kayaknya ada tempatnya, ketika memang disuruh kita berani. Yang ketiga, ayyuhadzira nafsahu aqibatal adawati wal intiqam. Nang ketiga, ini apa ngarnya tadi, nang menjadi motivasi pendorong supaya kita kawa menahan marah, yaitu setiap kita melampiaskan marah, melampiaskan kemarahan kita kepada seseorang, maka itu akan menambah permusuhan. Jadi walau tadi misalnya orang nang kita marahi, orang nang kita sariki ini, inya kada wani melawan, entah paksa aja inya menerima perlakuan kita, entah kata-kata kasar atau kita pukul dan sebagainya. Tetapi nang ada permusuhan di dalam hatinya, kebencian di dalam hatinya lawan kita. Jadi itu bedanya orang nang melampiaskan lawan orang nang menahan marah. Amunnya kita menahan marah, kita berdiam aja, itu kada panjang lagi selesai. Sejahat apapun orang, apabila kita berdiam, kita tahani aja, maka itu selesai sampai di situ aja. Bahkan karena ujung-ujungnya orang itu nang merasa bersalah lawan kita. Tetapi ketika kita lawan nih, maka itu sama lawan memperpanjang masalah, kada mau tuntung jadinya. Model kayak api disurungi kayu, semakin lawas semakin barau aja lagi. Jadi makanya tadi, dan ini akan berkepanjangan tadi. Jadi model kayaknya kita balas ini kan, coba kita melihat lah sebagai contoh lah, ada di satu tempat kayak itu di mana kah di dunia ada kayaknya dua kelompok. Nang ini ya gara-garanya beberapa aja macam-macam, nang mana-mana kan nang salah toh. Walhasil kayaknya satu kelompok ini menyerang. Lalu diserang, lalu dibakar, dibunuh dan seterusnya. Itu selesai lah permasalahannya, kada. Nang mantuk diserang nang ini tadi, ini akan menyusun kekuatan untuk satu saat menyerang. Pulang kayak itu tuh. Dan ini akan berkatarusan sampai karena turun-temurun.
Jadi contohnya itu nang terjadi misalnya antara Aus dan Khazraj di kota Madinah. Itu kada pernah ada damai di kota Madinah itu. Karena kayaknya ini balas dendam pulang, nah ini balas dendam pulang. Jadi bahkan kita jadinya kesulitan hidup tuh, kada pernah aman. Bila inya pina ada nang berjalan menyaurangan lah baram dapat orang digantal orang belaluan. Kakak itulah kayaknya merasa ada dibunuh, awas juga kita jaga juga. Kakak itulah kada pernah tuntung. Nah, jadi di sini berbeda dengan apabila ketika terjadi pertama kali tadi satu kejahatan lalu kita kada melampiaskan, maka itu akan selesailah sampai di situ dan kita tadi akan mendapat pahala nang besar, kemuliaan nang besar. Pertama kemuliaan menahan marah, kemuliaan memaafkan, dan kemudian kita akan ditahan marahnya Allah kepada kita. Dan yang ketiga, ini tadi kita akan menghentikan permusuhan di dunia. Kada panjang lagi kisahnya. Karena jadi damai kita, karena kita kada ada membalas maka orang pun ampih juga mau urus lawan kita. Bahayanya. Jadi nang ketiga ini urusan dunia sebetulnya tuh apa balas membalas, saling dendam mendendam, serang menyerang nang kada ada habisan. Bahkan kadang-kadang tadi sampai kepada keturunan nang kada tahu manahu. Ini hualnya mulai datuk, tapi sampai ke cucu, sampai ke buyut masih aja bakal lahian lagi. Ini gara-gara kita kada kawa menahan marah, kada kawa kita memaafkan. Kebiasaan kita melampiaskan marah, kebiasaan kita saling dendam. Jadi habisnya sampai tak keluarga kita tak umpat-umpat sakit, anak seorang tak umpat-umpat juga, padahalnya kada tahu apa-apa. Jadi itu menakut-nakuti diri kita, ayyuhazzira nafsah aqibatal adawah, kita menakut-nakuti diri kita akibat daripada permusuhan, wal intiqam, daripada balas dendam, wa tasyammuril adu, bersiap-siap musuh, limuqabalatihi, untuk menghadapinya di mana aja kita terdapat. Bisa diserang orang dari belakang pahabisannya. Jadi kada pernah kita merasa aman. Wasa'ya fi hadmi aghradihi, dan dia akan berusaha untuk membinasakan segala macam keinginan kita, tujuan kita napa aja. Jadi ya kadang-kadang bisa binatang ternak kita dihancurnya, kebun kita, kendaraan kita, macam-macam hendak dirusaknya, asalnya membalas karena kita memang bermusuhan. Wasyamatata bimasaibihi, dan dia akan bersorak gembira ketika kita dapat musibah. Kada nyaman kita nih dapat musibah lalu disuraki orang, lalu orang bersyukur, kada nyaman. Karena nang nyaman ketika kita dapat musibah itu masing-masing mendoakan, masing-masing menolong. Ya kalau lah kayak itu seharusnya tuh kada nyaman bang disuraki orang sudah seorang dapat musibah, orang bersyukur, orang bersukacita. Itu kenapa? Karena kita beisian musuh. Wa huwa la yakhlu 'anil masaib, dan dia kada pernah kosong dari musibah. Karena kita nih di dunia ini memang negeri musibah, negeri bala. Jadi mesti ada kayaknya masanya kita karena musibah apa kadang musuh-musuh itu akan kasukaannya dengan musibah kita. Dan itu akan menambah kesakitan 2 kali musibah. Ketika kita dapat musibah lalu orang bersurak, itu 2 kali sakit jadinya. Berbeda dengan ketika kita dapat musibah lalu orang umpat prihatin, umpat belasungkawa, umpat mendoakan, umpat menolongnya, itu akan terasa ringan musibah tadi. Jadi kenapa maka sampai nang kayak ini tadi sudah dapat musibah, ditambah lagi dengan syamatatul a'da tadi, karena memang kita beisian musuh. Karena kita marah kita kada kita tahan, karena marah kita dahulu kita lampiaskan. Fayukhawifu nafsah, maka dia menakut-nakuti akan dirinya biawaqibil ghadab, dengan akibat daripada marah. Maksudnya akibat marah di sini akibat melampiaskan marah. Akibat kita kada menahan marah. Fit dunya. Jadi kalau nang tadahulu tadi di akhirat, ini di dunia aja tuh orang nang melampiaskan marah sudah kada nyaman di dunia. Berapa banyak orang nang benci lawan inya. Bahkan banyak orang nang berusaha untuk membinasakan inya dengan segala cara. Orang nang berusaha untuk mencelakakan dengan segala cara. Artinya dengan segala cara tuh bisa jalan terang-terangan, bisa jalan sembunyi-sembunyi, bisa jalan kasar, bisa jalan halus.
fayukhawifu nafsahu bi'awaqibil ghadabi, maka hendaklah dia menakut-nakuti dirinya dengan akibat-akibat daripada marah, akibat daripada kita melampiaskan marah fid dunya, nang kita rasakan akibatnya mulai di dunia sudah kada nyaman. Ingkana la yakhafu minal akhirah, apabila nang nomor 1 nomor 2 tadi asa masih kurang cukup. Nah ini misalnya bagi orang nang amunnya kada kisah dunia hanyar takutan, amunnya akhirat belum takutannya, ada sebahagian lagi nafsu nang kayak itu. Nah, adapun orang nang sudah banyak pikirannya ke akhiratnya, nang di akhirat nang dipikirakan. Ada ini misal pang di akhirat belum kawa lagi menggerakkan hati. Nah ini nang di dunia ini barang dahulu akibat daripada marah tuh di dunia sudah kada nyaman. Wahada dan nang nomor 3 ini sabujurannya nih, yarji'u kembalinya itu ila tasliti syahwatin ala ghadabin. Ini ngarannya mengerasi oleh syahwat atas ghadab. Jadi kita ini ada dua macam kekuatan lah di dalam tubuh kita. Ada ngarannya syahwat, ada ngarannya ghadab. Nah, kedua-duanya perlu dikendalikan. Syahwat perlu dikendalikan, ghadab perlu dikendalikan. Tetapi ada masanya kayak itu kita turutakan sabuting demi meredam sabuting. Nah kayak itu maksudnya tuh. Jadi walaupun seharusnya kedua-duanya diredam, kedua-duanya ditahan, tetapi ketika nang satu talalu berat, maka kita turutakan nang sabuting demi meringankan nang sabuting. Nah, jadi ada wayahnya kayak itu. Ini ngarannya irtikabu akhafid dorarain. Kalau di dalam kaidah usul fikih kita ambil nang taringan demi untuk menahan nang tabarat. Nah, kayak itu dahulu sementara. Jadi diturutakan syahwat untuk mengalahkan ghadab, marah. Nah, apa syahwatnya tadi? Syahwat yaitu keinginan kita supaya nyaman di dunia, hidup kita kada terganggu oleh musuh. Nah, padahal itu urusan dunia sama sekali, itu syahwat ngarannya. Cuma biar aja dahulu, nang penting kawa kita membuangi ghadab. Nah itu dahulu, jadi biar aja dahulu. Ini padahal itu bagian daripada sesama dunia. Walaisa hadza min a'malil akhirah. Itu bukan pahala akhirat, itu sekadar untuk supaya nyaman di dunia, benarnya supaya tenang kita berjalan-jalan kada takutan, kada bataha ada orang nang menyerang kita. Nah, kemudian hidup kita damai karena kada ada nang berusaha menjatuhkan kita. Kenapa? Karena kita kada bisa musuh. Nah, padahal ini kan dunia aja nah. Cuma kadang-kadang kada apa-apa tadi walaisa hadza min a'malil akhirah wala sawaba alaihi, dan karena ini bukan urusan akhirat, ini kada berpahala nomor 3 ini illa li'annahu, karena dia mutaraddidun ala huzuzihi al-ajilah, karena itu adalah berbolak-balik daripada napa ngarannya bahagian-bahagiannya nang bersegera. Yuqaddimu ba'daha ala ba'din, kita dahulukan sebahagian atas sebahagian yang lain. Dan artinya kita utamakan menahan marah, walau kita turutakan pintangan nafsu dunia kita. Cuma kada apa-apa dahulu, nang penting ini dahulu. Jadi ada kisah, contoh benar aja nih lah contoh. Ada orang penyakit ngarannya komplikasi. Nah komplikasi itu bertentangan, artinya nang ini diobati, nang ini pulang bebangat, nang ini diobati, nang ini bebangat. Contohnya misalnya ujar nih lah, maaf nih lah ulun kada ahlinya, cuma kira-kira benar aja nih, kira-kira ada orang penyakit liver, kisahnya nih lah sebuteng. Kemudian penyakit diabetes. Nah ujar wallahu alam nih lah bujur kadanya antara diabetes lawan liver itu ujar bertentangan gitu, komplikasi ngarannya karena orang penyakit liver itu harus banyak makan gula supaya waras. Adapun diabetes tadi orang gula darah tinggi, kada boleh makan gula. Nah kayak itu. Jadi amunnya makan gula diabetesnya naik, amunnya kada memakan gula diabetesnya turun, tapi livernya bebanget, kan sulit. Nah jadi kayak apa dokter nang ahli, biar aja dahulu banyaki makan gula dahulu, nang penting waras dahulu livernya. Ketika sudah waras liver, hanyar dikurangi gula-gulanya badudi supaya waras. Jadi modelnya gitu. Jadi pamulaan tuh amun memandang penyakit gula, kenapa maka diberi gula? Inya ada tujuan untuk nyembuhkan nang lain. Nah modelnya kayak itu tadi. Ini contoh nang sedang kita pelajarin ya gitu. Turutakan aja dulu syahwat dunia kita, biar aja dulu kada dapat pahala apa-apa. Nang penting
takawa menahan marah. Kayaknya sudah sembuh nang ini, ayo hanyar kita bujurakan nang sabuting pulang supaya membujurakannya sebenarnya gampang aja tadi. Aku menahan marah bukan karena dunia tetapi karena akhirat. Di situ aja tuh supaya ikhlas, karena bilanya sudah karena Allah maka kita akan dapat pahala. Nah, jadi nang penting sudah menahan marah, sudah terbiasa menahan marah, jadi nang akan datang langsung kita menahan marahnya ampih karena nomor 3, tetapi kita naikkan karena nomor 1 dan nomor 2. Nah kayak itu maksudnya tuh. Jadi nang kedua ini kada ada pahala, li'annahu mutaraddidun ala hududhil ajilah yuqaddimu ba'daha ala ba'din, illa kecuali. Nah, amunnya hendak jadi pahala pang ada pang jalannya, illa ayyakuna mahzuruhu, kecuali adalah bahwa yang ditakutkan itu kenapa, maka kita hendak nyaman hidup kada ada musuh, supaya antatashawwasha alaihi, bahwa terganggu atasnya fid dunya, di dunia ini, faraghatuhu lil ilmi wal amal. Nah kita kaitakan ke sini, aku ini kada hendak terganggu menuntut ilmu lawan beribadat, kada ada nang mengganggu musuh. Nah berarti dunianya gesan akhirat juga. Nah bilanya dunia gesan akhirat maka berpahala juga. Nah, wa ma yu'inuhu alal akhirah, dan apapun nang menolongi atas akhirat, fayakunu musaban alaihi, maka jadi berpahala. Nah jadi bisa aja tujuannya memang dunia, tetapi dunia gesan akhirat. Nah, supaya aku nyaman menuntut ilmu, nyaman beribadat ketika kada ada musuh nang mengganggu, tenang kita jaka paribasnya hendak tulak ka majelis ilmu, kada betah disambang orang di tengah jalan, kada ada bisian musuh. Nah, lain namanya banyak bisian musuh hendak ke masjid kedua nih kalau pindah disambang orang di jalan. Nah itu jadi tetapi tujuan kita tadi agama juga, akhirat juga, insyaallah ada pahalanya. Nang keempat, ar-rabi'u. Nah ini ilmu nang keempat untuk memotivasi kita, mendorong kita supaya kita menahan marah lagi, lebih tahan lagi terhadap marah, kada dilampiaskan. Nah, tetapi ditahan. Bilanya ditahan, telah ditahan, akhirnya padam. Satu mat aja sabutnya jaka kayak barau tuh, kalau nyonong salawasan barau pang. Nah, kayaknya ada wayahnya. Bekirit pajah, coba kita rasakan, kita nang sarik toh salawasan lah sarik kan ada ampeh kan, cuma perbedaannya ada nang sewaktu baraunya tadi dilampiaskan dan kayaknya berujung menyesal, ada nang ditahan sampai dingin sendiri. Lalu contoh lawan anak aja tuh banyak bener orang nang ibunya sarik lawan anak, dipukulinya anaknya sampai tasalihu anaknya, habisnya menangis seorang membawa kapal urutan, menyesal seorang Allah. Ada lain tadi walau sarik tadi ditahan, habisannya ya dipadahi pelan-pelan aja, akhirnya anaknya masih aja. Kan itu contohnya ta. Atau orang lawan laki lawan bini kan kayak itu juga ta. Bila nyolong lagi sarik tadi tuh bisa belusin piring pecah. Bahkan bisa terjadi perceraian dan macam-macam. Nang ujung-ujungnya kayaknya menyesal. Jadi di situ perbedaannya tadi. Dan nang keempat, ayyatafakkara, supaya dia berpikir fi qubhi suratihi indal ghadabi, supaya dia memikirkan pada jahat rupanya ketika marah. Orang marah, orang sarik itu rupanya kadada nang bagus rupa aja tah waktu sarik seram, apalagi nang sudah biasa-biasa aja lah. Makinnya jadi kada bagus, maka kita nih pikirkan kita nih rupa kita, muha kita nih, penampilan kita nih, kita hendak terlihat bagus, hendak terlihat jahat kah? Mesti hendak terlihat bagus. Secara umum mesti kayak itu. Ya kamu model tuh nih ada nang bagus rupa. Malaikat misalnya, malaikat atau bidadari, bagus rupa. Kemudian ada nang seram, ngarannya hantu. Pilih, sederhananya tuh. Jika ditakoni ikam hendak rupa nang kayak ini kah, hendak nang kayak ini kah? Mesti kita hendak rupa nang bagus. Jadi maksudnya jangan sampai kayaknya kita pada saat itu ini sama lawan ketika marah itu merubah rupa kita, penampilan kita menjadi jahat. Ayyatafakkara fi qubhi suratihi indal ghadab.
bahwa dia pikirkan amunnya aku marah, aku lampiaskan, ini rupaku ini jadi seram, jadi menakutkan, dan aku indah. Aku kada hendak kelihatan muha seram, aku hendak itu kelihatan menarik, aku hendak kelihatan itu tenang, ramah, gembira, cerah, aku hendak kayak itu nang bagus. Aku aja kan biasa bicaramin waktu sarik tuh, jadi kada tahu. Nah cukup dengan melihat muha orang nang lagi sarik aja kita katujua kadakah melihat bi ayyatadzakkara surata ghairihi fi halatil ghadab. Cukup dengan mengingat-ingat rupa orang lain pada ketika marah. Coba lihat deh. Kayak apa ketika orang marah, muhanya kayak apa? Bagusnya kadakah? Jawabannya kada bagus. Wa yatafakkara juga fi qubhil ghadabi fi nafsih, dan memikirkan juga pada jahatnya marah pada dirinya sendiri. Artinya marah itu sendiri sudah ada bagus. Marah itu bagus kadakah? Nah kayak itu. Ada marah, ada kasih sayang. Nah kayak itu. Ada kasar, ada lemah lembut, kan kayak itu ta. Coba pikirkan mana nang bagus nah. Bagus nang kasar, bagus lemah lembut kah? Ada nang senyum, ada nang merangot, nang kayak itu aja mana bagusnya. Ada nang pandirnya lemah lembut, ada nang bemamai, mana bagusnya. Ada nang berkasih sayang, ada nang amok, maka kayak itu aja toh banding-banding akan. Sekarang kita ini berada di mana? Wa yatafakkar fi qubil ghadabi fi nafsihi wa musyabahati sahibihi, dan diserupakan orang nang pemarah itu lil kalbi dhari, dengan anjing napa ngarannya tah? Ya anjing nang buas, anjing nang galak, kayak itu kah anjing galak kah biasanya tuh lah orang menyambat tuh lah. Wasabu'il adi, sama aja tuh binatang buas nang galak. Nang galak tuh maksudnya kayak itu model kayak kalaparan aja tuh bebaya ada beparak orang langsung hendak menerkam aja, hendak menyalak benar aja. Nah itu ngarannya napa tadi ad-dhari atau al-adi, sama aja tuh. Al-adi kan daripada adu bermusuh-musuhan, pindah kayak musuh aja beretaan orang, pindah hendak diterkamnya benar aja, hendak diigutnya aja, baguslah kayak itu. Anjing galak berantai biasanya tuh ya, kalau lah guna rantainya tah, awas anjing galak ya, ada kawata parak langsung disalaknya aja. Mana bagusnya lawan misalnya aja lawan kucing, kucing nang manis, anak kucing nang jinak ya, kalau lah nyata benar nyaman nang jinak ini tadi tuh rame nang ini dikawani. Wa musyabahatul halimi al-hadi, dan diserupakan orang halim itu ialah lawanan pemarah tadi itu, orang yang tidak pemarah. Bahasa Indonesianya lah cuma wah ini jarang entah al-halim itu kalau bahasa Indonesianya santun. Santun itu napa garang arti santun? Ya tadi kada emosian orangnya, tahan marah. Santun ngarannya bahasa Indonesia, bahasa Arabnya halim. Al-hadi, hadi itu tenang, hudu. At-tarik lil ghadab, nang meninggalkan marah lil anbiya wal aulia, itu diserupakan orang nang kada panyarikan itu digambarkan kayak nabi-nabi, kayak para wali-wali, wal ulama wal hukama, para ulama, para ahli bijaksana. Sekarang kita mana hendak diserupakan, jadi orang pemarah diserupakan kayak anjing galak, kayak binatang buas. Orang nang kada pemarah diserupakan kayak nabi-nabi, para wali-wali dan ulama. Kita hendak menyerupai nang mana? Kita hendak tak kumpul siapa? Jadi mesti kayak itu makalah ini kita ulang-ulang di dalam hati kita. Aku hendak menyerupai nabi-nabi, aku hendak menyerupai wali-wali, aku hendak penampilanku, rupaku, muhaku murah senyum, cerah, gembira, tenang, kalem. Kada hendak nang merangut tadi, kiling mata, habang muha, habang mata, kayak itu. Wa yukhayyiru nafsah, lalu disuruh memilih antara nang ini lawan itu, baina an yatashabbaha bil kilabi wasiba,
daripada suruh pilih ikam hakun menyerupai anjing dan binatang buas, wa arazilin nas, atau kayak manusia juga cuma manusia nang hina, wa baina ayyatashabbaha, atau memilih menyerupai bil ulama, dengan para ulama, wal anbiya, atau dan nabi-nabi, fi adatihim, pada kebiasaan mereka. Nah, kita banding-bandingkan ini, litamila nafsuh, supaya cenderung nafsunya ila hubbil iqtidai, kepada cinta mengikuti biha ulai, dengan itu nabi-nabi dan para wali-wali dan para ulama. Itu lebih bagus diikuti supaya kita masuk man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Di dalam neraka, telah di dalam neraka tuh ujar kadada saikung pun nang rupanya kayak manusia. Kalau kayaknya di neraka tuh kayak manusia. Jadi ada komik kekanakan do kisah neraka, di situ masih berupa manusia tuh salah. Di neraka tuh warataan rupanya binatang. Wallahu alam napa apakah mungkin ada nang kayak anjing, ada nang kayak babi, ada nang kayak napa apakah lagi, wallahu alam. Kayak itu gambaran sifat hati tadi. Nang berupanya munnya kayak manusia, lagi kayak rupa Nabi Adam, kayak rupa bentuk Rasulullah, itu api neraka kada memakan. Jadi sekarang kita pilih, kita hendak kayak rupa orang surga, hendak rupa orang neraka kah? Kayak itu maksudnya tadi itu. Binatang-binatang itu rupa orang di dalam neraka. In kana qad baqiya ma'ahu maskatun min aqlin, apabila masih ada tersisa besertanya itu qalilatun min aqlin, sedikit daripada akal. Selama kita masih berakal, suruh memilih nangkaina. Cumanya kadang-kadang tadi apabila sudah marahnya itu sudah memenuhi hati sampai ke kepala, masih amunnya kisah di Kimos itu talinganya gin bakukos, hidungnya bakukos, itu artinya barau sudah di dalam. Nah itu memang kada bakawa berpikir lagi. Jadi disinilah nih pentingnya kayaknya ditambah selain daripada ilmu ini, kayaknya ditambah lawan amal. Ada kayaknya pulang amalnya. Al-khamis nang kalima, ayatafakkara, bahwa dia berpikir. Jadi ini ilmu aja nih lah. Jadi nang tadi dipikirkan rupa kada bagus, menyerupai binatang buas. Orang nang kada penyarikan menyerupai nabi-nabi. Nang kalimah ini memikirkan ayatafakkara juga fis sababil ladzi yad'uhu ilal intiqam. Pikirkan kembali, kenapa garang maka aku ini rasa penting benar untuk melampiaskan marah, untuk membalas dendam. Wa yamna'uhu min qazmil ghaiz, dan apa penyebab maka aku ini indah benar menahan marah, kada hakun ditahan. Bahan kan contohnya ditangkapi orang tuh sabar jurang bagagah. Jangan ditangkapi aku, biarkan ujar. Nah, napa garang maka sampai kayak itu toh demikian pentingnya kah untuk melampiaskan tadi? Wala budda, dan tiada boleh tidak, wa ayyakuna lahu sababun, pasti ada sababnya. Nang kayak apa garang? Misalnya, nah ini contohnya, dan ini nang banyak terjadi sabujurannya tuh, cuma kita kada sadar. Kenapa maka aku indah benar menahan marah, padahal misal kawa jaka aku hendak, tetapi aku lebih memilih melampiaskan. Sebenarnya ada sababnya itu walaupun macam-macam, adalah cuma salah satu contoh, misla qauli syaitani lahu. Sebenarnya di antara sebabnya itu adalah syaitan nang membisiki di dalam hati kita, dan kita merasakan hati kita berpandir kayak itu. Nang kayak apa garang? Inna hadza yuhmalu minka alal ajzi wa sughrin nafsi wa zillati wal mahana. Ini akan membawa daripada engkau atas lemah. Artinya bila ikam kada melawan, bila kada dilampiasakan, kayaknya ikam dianggap kurang lemah. Wasugrin nafsi, dan kecil jiwa, artinya dianggap kurang penakutan, dianggap kurang kada wani, kada ada harga diri. Wazillah wal mahana, rendah, hina. Jadi ikam mesti dinampakkan bahwa ikam harat, ikam wani, ikam tinggi, kada boleh dihina orang. Ini wani-wani memangnya siapa? Itu kata-kata memangnya siapa itu biasanya daripada marah. Watasiru haqiran, ikam jadi hina. Ujar saya bujurin. Jadi nang perlu kita ketahui, pandir hati kita tadi nang mendorong kita untuk melampiaskan marah, itu sebenarnya dari syaitan. Itu dahulu nang penting. Ini sebujurnya bisikan syaitan. Syaitan itu yu'idu, apa ngarnya, yuqi'u bainakumul adawah,
Syaitan itu selalu memasukkan di dalam hati kita permusuhan, kebencian, supaya kita berpecah belah, supaya kita bakal lahir. Adapun di dalam agama kita disuruh kita memaafkan, disuruh kita bersatu. Innamal mu'minuna ikhwatun, kita ini bersaudara. Cuma ngaran manusia tadi ada salah, ada khilaf, makanya fa aslihu baina akhwaikum. Bilanya ada salah, maka didamaikanlah. Nang ini memaafkan, nang ini minta maaf, lalu berdamai. Berusaha untuk tidak mengulang lagi. Itu nang bujur. Tetapi syaitan memprovokasi. Ujar syaitan, wa tasiru haqiran fi ayunin nas. Ikam kena akan dianggap hina di dalam pandangan manusia, dianggap orang pengecut, kada ada harga diri, dan lain-lain. Fa yaqulu li nafsihi. Nah, kayak ini jawab syaitan tadi, jangan diturutakan tapi dilawan. Dijawab jawabannya kayak ini. Ma'ajabaki. Kalau nafsu itu muannas lah. Jadi fayaqullah, maka kita jawab li nafsihi, bagi nafsunya tadi, ma'ajabaki, ajaib engkau wahai nafsuku. Nah, ini nafsu kita, seorang kita pandiri. Tak nafina minal ihtimalil an, engkau napa ngarnya menolak atau napa benci lah. Taknaf itu benci, takrahina, atau tatakabarin bisa juga, sombong bisa juga, sama aja. Engkau benci daripada menanggung sekarang ini. Artinya ikam kada hendak benar napa dirandahkan saat ini, tetapi wala ta'nafina min khizyi yaumil qiyamah, kada hendak tapinya, tetapi ikam kada napa ngaranya, kada benci bahwa kayaknya ikam hina di hari kiamat. Nah, jadi anggaplah tadi hina di sini, mana hakunnya lawan hina hari kiamat, biaram dipadahkan orang kada wani, kayak itu maksudnya ta, biaram dirandahkan orang, nang penting aku kayaknya di akhirat tinggi. Walaupun itu tadi sebujurnya kada juga toh orang nang menahan marah, orang nang memaafkan, orang nang kada melawan, orang nang kada melampiaskan. Ya mungkin sebahagian kecil manusia lah menganggap hina tadi, orang nang kada mengerti juga. Tetapi orang nang paham, orang malah hormat, respect ini jar orang nang mampu mengendalikan diri. Sebagaimana kelakuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disakiti orang macam-macam tahan jadi kada melawan. Berataan bukan memadahkan Nabi penakutan kada, tetapi berataan memadahkan Nabi orang nang hebat karena mampu menahan marah. Kayak itulah kayaknya nang lain-lain tuh para wali-wali Allah, orang-orang istimewa. Bahkan di akhirat kayaknya kelihatan kemuliaannya, keistimewaannya orang-orang nang menahan marah. Wal iftidahi, kayaknya tabuka di hari kiamat. Idza akhadha hadza biyadika wa antaqama minka. Lalu kayaknya apa, apabila mengambil orang ini dengan tangan engkau dan membalas daripada engkau. Karena amunnya kita berbuat apa tadi dapat balasan. Berapa banyak tadi sekali lagi orang nang zalim di dunia, tetapi malah kayaknya nang mazlum ini nang bayar pahala lawan nang dizalimi tadi. Wa tahzarina min antasghari fi ayunin nas, engkau takut daripada dianggap kecil di dalam pandangan mata manusia. Wala tahzarina min antasghari indallahi wal malaikati wan nabiyyin, tetapi engkau tidak takut bahwa dianggap kecil di sisi Allah, di sisi malaikat dan nabi-nabi. Famahma kadzamal ghaiza, maka apabila kita sudah mampu menahan marah, payambagi ayyakzimahu lillah. Nah ini pulang, bilanya kita kawa menahan marah baik dengan nang nomor 1 kah, nomor 2 kah, nomor 3 kah, nomor 4 kah, nomor 5 kah. Ini 5 sudah nih. Walaupun kayaknya masih ada sebuting lagi. Ingatakan, ini pelajaran daripada Imam Ghazali, bahwa menahan marah kita itu karena Allah nang menyuruh kita menahan marah. Karena Allah nang menyuruh kita, ayatnya tadi wal kaziminal ghaiza. Kalau hadisnya al-ghadabu minasyaitan, ujar Nabi kita, al-ghadabu apa minasyaitan, asyaitan khuliqa minan nar. Fa idza ghadiba ahadukum falyatawadda, dan lain-lain hadisnya insyaallah karena kita pelajari. Jadi yang penting tadi menahan marahnya itu karena Allah. Wadzalika yu'azzimuhu indallah fama lahu walinnas, dan itulah yang akan membesarkan dia di sisi Allah. Fama lahu walinnas, dan apa urusan kita lawan manusia? Kita bukan hendak dipuji orang usia anu mampu menahan marah, usia anu bukan ada urusan. Urusan kita menahan marah bukan karena manusia, bukan karena dipuji manusia atau takut dicela manusia, tetapi kita
karena melaksanakan suruhan Allah. Wa dhillu man zalamahu yaumal qiyamah, kehinaan orang yang berbuat zalim kepada kita hari kiamat asyaddu min zullihi law intaqamal an. Kehinaan orang yang berbuat zalim kepadanya hari kiamat jauh lebih besar daripada kehinaannya kalau kita balas sekarang. Artinya kita balas ini akan hina. Misal kita wane tadi, tetapi amunnya kada kita balas malah ini akan lebih rendah lagi. Itu seandainya kita kada memaafkan. Ya tadi sampai nang kita ambil pahalanya masuk neraka itu misal kada memaafkan. Afala yuhibbu ayyakuna huwal qaim idza nudiya yaumal qiyamah. Apakah dia tiada suka bahwa dia nantinya akan berdiri pada hari kiamat apabila dipanggil liyakum man ajruhu 'alallah. Nah, ini kena ada panggilan, ayo jar Allah berdiri siapa-siapa nang pahalanya jaminan Allah. Siapa maksudnya? Yaitu orang-orang yang memaafkan tadi. Fala yaqumu illa man afa, maka tiada berdiri pada saat itu kecuali orang yang memaafkan. Ya tadi ini adalah kenyataan daripada ayat Al-Qur'an tadi, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha faman afa wa aslaha fa ajruhu 'alallah innahu la yuhibbuz zalimin. Dan bila ini kita kawa amalan itu termasuk orang nang ayo siapa-siapa nang ada pahalanya di dalam tanggungan Allah berdiri, maka berdirianlah sekelompok orang nang lain bingung siapa itu orang nang bahari memaafkan orang-orang nang jahat lawan inya mulai lagi di dunia sudah dimaafkannya. Nah, kenapa? Silahkan berdahulu masuk surga, maka masukkanlah ke surga sebelum orang lain berhisab. Nah, ada pun nang kada memaafkan tadi berhisab dahulu tuntung berhisab napa? Ya tadi diurus oleh Allah menyahakon memaafkan diberi Allah pahala nang banyak bilainya kada mengambil pahala. Seandainya kada ada pahalanya dosa saurang di jurong tapi panjang jadinya urusannya tadu dijual masuk surga. Makanya tadi paling bagus berdahulu memaafkan selesai. Nah, setiap orang nang memaafkan berarti menahan marah. Nah, jadinya dua itu pahalanya menahan marah sabuting pahala memaafkan ia tadi berhak berdahulu masuk surga. Wa amsaluhu min ma'arifil iman yang bagi ayyuqarrirahu ala qalbih. Nah, dan nang sarupa lawan ini daripada pengarannya daripada pengetahuan-pengetahuan nang wajib kita imani itu seyogianya bahwa dia ulang-ulang atas hatinya. Kemudian nang terakhir nang ke-6 as-sadis ayya'lama anna ghadabahu, bahwa mengetahui bahwa marah kita itu adalah sabujurannya. Nah, ini pandir hakikat ngarannya toh. Ketika ada orang jahat lawan kita, lalu kita marah, kita anggap wajar. Inya juga pang salah. Itu dari satu sisi itu kalau orang memandang zahir. Tetapi kalau orang nang beriman bujur-bujur, iman itu adalah jadi pondasi di dalam hidup kita, kada sekadar memandang orang salah, tetapi segala yang terjadi ini sebenarnya adalah ketentuan Allah. Manusia tuh kada ada daya upaya apa-apa. Ini adalah ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, sabar ini ujian. Jadi kalau kayak itu tah ingatakan kita bahwa jangan tak pandang manusianya, ini ujian dari Allah, apa kita ingat kelakuan Allah atau kada. Jangan tak pandang manusia. Makanya Nabi ketika orang jahat itu Nabi kada mau urusi orang. Ini lawan Allah, Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Tahu ini kelakuan Allah, amannya Allah memberi hidayah, selesai, ampiham enggak itu. Jadi sebutnya ayat lama anna ghadabu min ta'ajjubi min jaryani syai' ala wifqi muradillah la ala wifqi muradih, bahwa berlaku sesuatu atas kehendak, atas sesuai dengan kehendak Allah, tiada atas sesuai dengan kehendaknya. Pakai fa yaqulu muradi aula min muradillah, bagaimana mungkin dia mengatakan bahwa keinginanku lebih utama daripada keinginan Allah? Kada mungkin, mesti keinginan Allah nang terjadi. Wa yushiku ayyakuna ghadabullah alaihi azam min ghadabih, dan hampir-hampir amunnya kaya itu bahwa marah Allah jauh lebih besar daripada marah kita. Nah, inilah 6 macam ilmu nang kita ulang-ulang 6 macam ini, harapannya insyaallah tadi lebih mudah bagi kita untuk menahan marah kada melampiaskan. Itu ilmu anyar. Insyaallah kena nang akan datang tambahan wa ammal amal. Wa ammal amalu, adapun amaliyahnya kayak apa? Nah, ilmu nang 6 ditambah lawan amaliyah nang akan datang insyaallah. Harapan kita mudah-mudahan karena kita ampih jadi orang nang pemarah tetapi orang nang tidak pemarah, atau orang nang santun, orang nang halim, tadi harapan kita.
Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya kau mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala, penyakit, wabah yang masih lagi melanda di negara kita segera diangkat oleh Allah dari negara kita ini khususnya, dan dari negeri-negeri kaum muslimin lainnya secara umum. Mudah-mudahan kita berataan dipeliharakan Allah daripadanya, dan saudara-saudara kita, keluarga kita, kawan-kawan kita, jiran tetangga kita nang sakit mudah-mudahan segera disembuhkan oleh Allah, dan nang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima Allah segala amal ibadah dan kebaikannya, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalli ila hadratin nabi wa ali baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من أحوال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك وبكل عمل يقرب إلى حبك. اللهم استر عيب معلمين عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره في جميع الطاعات. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة وكرامات الفاتحة فرج لهم يا كشف الغم يا من لا عباد يغفر ويرحم. اللهم ادفع وارفع واصرف عنا وعن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجور والظلم والفتن والفحش والمنكرات والشرك المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها ما بطن. وسوء الخاتمة عن بلدنا هذا خاص عن بلد من سن وجيت عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم إن شاء الله.